Putang ina, kuha ko yung buntot na malaki. Isa. Pangit naman ito. Hindi na mawawala. Dito yan, lalabas El. Abangan mo lang, lalabas dito yan. Kadyola mo, busy-busy nag-i-scatter lang. May umuusok dito El ah. Laki oh, capture, nice. Boy, yung pa isa oh, capture ulit, buntot lang. Hindi na kaya ng camera mo? Kaya ng camera ko, 100 na zoom ko na muna. Oh, yun pala eh, ayun oh, sarap. Yung pa isa oh, grabe oh, bumabagyo na, nasa labas na sila lahat oh. Ayun eh, putang ina oh. Excuse, ayun na sila El. Ayun na. Mga kalaban. Oh, putang ina, laki niya no, parating sa atin no. Oh, right. Nagbanggaan pa sila El oh. Nagbangga-bangga na. Oh, kita mo yung ulo. Gabang-gabanggaan na, putang ina. Nagkabanggaan na, nagmari traffic na. Ayun no. Oh, grabe, laki. Laki oh. Ang limaw, putang ina. Ay ko, limaw oh.